Ja tere kõigile üle Eesti. Olen siis nüüd siin alustamas veebiseminari. Miks ma sellise teema valisin? Algul ma mõtlesin, või ma olen kogu aeg mõelnud saksa keele õpetajate peale ja me oleme ammu teinud live online koolitusi, aga siis ma millegi pärast arvasin, et tegelikult need paljud keskkonnad pakuvad ka, mis sakselt ma liian pakuvad ka teistele keeltele informatsiooni ja palju toredat ja siis ma laiendasin selle teema selliseks ja siis ma muudku valmistasin ette ja siis ma sain eile õhtul päris paanika hoo, et jumal hoidku, et ma tegelikult lähtusin nagu suht viimastest peidudest, siis ma tegin paar slaid, et ma nüüd vabandan ette ja taha, kui kellelegi on võibolla väga tuttavad ja et ma niimoodi keskelt läbi püüdsin, siis samas ma ütlen, et saksa keele õpetajad võivad jälle liituda IT-gruppabildet koolitustele ja saab sealt lisa. Et ma ise olen nagu tahtnud edasi minna ja areneda ja mida mina uut olen leidnud, siis olen püüdnud teistele jagada. Ja siis nagu ma olen eelnevalt väitnud, et tutvustan veel ka siis neid leide ja keskkondi ja siis on üllatus esineja ja siis ma tahtsin teiega katsetada Learning Appsi keskkonna neid rakendusi, mis tõotavad nagu reaalajas koostööd, et siis teiega ka nagu läbi teha, et te saaksite kogemusi ja me saaksime siis korra niimoodi koos üle vaadata, kas need toimivad. Et ma olen neid katsetanud nii ja naa, aga sinna on tulnud ka uusi. Ja siis ma loodan, et on äkki aeg ümber. Nii, lähen siis kenasti edasi. Et veebi leiud, et ma olen lihtsalt kogu aeg surfanud ja kui ma midagi leian, siis ma endale salvestan. Ja hiljuti ma leidsin, võibolla on ammu avastatud. Ma muidugi vahepeal paluksin, et kui teile tee tüli, et sätis kirjutaksite, mis keelte õpetajate olete ja lihtsalt, et endale ka siis tagasi sidet saada nüüd ja oli kuulda kahjuks mu. Ja teile on siis näha selline keskkond. Vaadake, siin on olemas kõik keeled. Ja ikka keele kohta tähe märgid, et kui vahest on väga vaja saksa keeles, see on selline täht nagu SC, siis vaadake, see on siin kohe olemas ja võtta ja te saate siit kopeerida või teksti valmis kirjutada ja siis kopeerida. Või on näin norra keeles, ma tean, et on selline väike uu tähe peal, et vaadake, saab siit kenasti selle leida, et ma arvan, et igale inimesele või õpetajale, kellele igas on see vajalik. Nii, selline lehekülg, siis selline virtuaalne online klaviatuur, mida võib siis taas kasutada, et võtame siit näiteks huvi pärast Kreeka. Ja näete, Kreeka tähtede klaviatuur on siin kõnasti olemas. Ja siin on muidugi veel võimalused siis, kuidas te saate neid siis jagada või valida. Et minu arvata selline tore leid. Siis interaktiivne tahve. Just hiljuti oli niimoodi, et enda tassis oli paigast ära, aga ühistöö oli kiire ja miks mitte siis kasutada seda tahvlit. Näitan siin, et on võimalus siis kohe midagi kirjutada, näiteks teksti. Ma ei ole siin väga palju teinud, aga kui ma tahan midagi lisada, siis ma panen selle koha, kui ma selle teksti rea tahan lisada. Ja tuleb ka siit ette, nagu te näete. Siin teksti edastada, kui pika teksti see lubab panna, siis selle kohta tahan ma öelda, et näete, siis tuleb jälle kuhugi, kuhu te tahate. Ja ok.
ja see sai siia. Aga kui kirjutasin hästi pikka teksti, siis ta jäi täiesti ühes reas. Nii et sellega siis võiks arvestada. Siis saab siin kenasti vaba käega, kustutan selle ära, saab siin vaba käega joonistada. Püüan siin siis näidata. Miks mitte väiksematele kui midagi keeleõppes ja siis see tekstiga siis sõna juurde võõrkeeles ja ma arvan, et sellel õpilasel jääb siis tegelikult paremini meelde. Et mina tegelikult kasutan kõiki neid võimalusi ainult selleks, et õpilasi motiveerida ja et neil oleks huvitavam ja tegelikult, et ka endal oleks huvitavam, sest neid vahendeid on nii palju. Ja siis saab ka muidugi väärtrõvida. Nii. Nii, juba tõrgub, aga igatahes ma olen siin värvinud, et võib-olla ma siin ei peatu praegu. Okei. Ta tahes mind tunnistada, et ma sain siin värvida, aga momentil mitte. Nii, ja igasugused sõnastikud. Nii, paha vara. Sellega ma ei olegi kokku puutunud. Aga tegelikult, kui ma seda nägin, siis oli siin korras ja sai seal leitud siis tõesti ära visualiseeritud teemade kaupa. Ja siis nagu inglise keeles oli see. Nüüd teine selline vahva leid, mida ma olen oma õpilastele soovitanud, on siis online hääldusega sõnastik, et näiteks, et nad saaksid algajad ka siis oma hääldust mõne klõpsu kauguselt siis kohe kontrollida. Nii. Et võib-olla on selle ammu ilma olemas olnud, aga ma ei ole nagu selle peale tulnud. Et ja kui jälle hiirega peale minna, siis on seda hääldust jälle kuulda. Nii, ja siis natuke tematiseeritumalt ja siis nagu vähem sõnu, aga ikkagi ka hääldusega võimalik kuulata ja siis vaadata. Ja siin hakkab ta kohe neid sõnu hääldama. Ja see oli ka minu arvates inglise keeles. Ja tihti need sõnastikud juba, mida saksa keelsetki pakutakse, nad on ligi mitmele võõrkeelele mõeldud. Nii, siin on nüüd küll saksa grammatika. Ma ei ole ka kõiki uuesti nagu läbi teinud, aga nad on jäänud mul nagu nimekirja. Ja ta annab kenasti siin grammatika kohta näited ja tähendused ja on kindlasti õpetajatele ja õppijatele abiks, heaks abiks. Nii, ja vaatan, kas siin oli kirjeli üljana siin. Nii, siin on hoopis see mitmekeelne ja ka tõeliselt hea leid, et kui te siia siis keeltevalikusse klõpsate, siis saksa inglise keele oskajad saate abi ja saate siin vastavaid sõnatähendusi otsida ka teistes keeltes. Nii, lihtsõnastikud. Üks on üks kadumõenud. Aga siin ka nagu näete on mitmekeele valikud prantsuse, saksa, itaali, hispaania ja inglise keel kindlasti. Ja näete.
teemade kaupa, siis seal on, et võimalik anda õpilastele iseseisvalt sõnu korrata, lihtsalt pisut teistsugune võimalus ja minu jaoks ka ja kindlasti ka õpilaste jaoks pisut atraktiivsem, arvan nii, et jääb paremini meelde. Näete siin samamoodi, mitu keelt siin ei ole, saksa ütlesin. Ja tuleb veel eraldi siis, kui hiirega lähete, siis pildile tuleb vastava sõna tähendus pluss peab olema ka hääldus. Moment, jah, jõudis kohale. Ja siin all oli veel üks pilt sõnast, millele siis lisandusid lehed. Aga minu esitus on kindlasti kätte saadav slaidruumi leheküljelt. Esituse lõpus on see aadress, et te saate sealt järele vaadata. Nii, siin tähe viga leksika sõnastik oli selline vahva, et ta andis leksiteeria.com, andis siis niimoodi ka jälle mitmekeelselt siis nagu sõnade perekonnad või ja siit veel siis võimalus valida nimisõnu, tegusõnu ja sünonüüme ja antronüüme, et selline põnev sõnastik. Nii, kõne käänud. Siin on siis saksa keele variant ja vaatame, kas ta andis ka inglise keele see mitte. Siis selline tore leid laulude õppimiseks on siis selles keskkonnas lyriks.treening.com ja näete, siin on näha ja sama on ka inglise keeles ja kui ma eksekki oli ka hispaania keeles, aga siin on kenasti siis näha, et kas ta on siis lihtne või keskmisele tasemele ja lähme siis vaatama näiteks ühte laulu, et ta annab veel sellist harjutust siia juurde. Vaatame, kas õnnestub teile näidata, et vaadake algajatele edasisõnudele ja kui te siin seda siis lahti teete. Ma võin või paluksin teil lihtsalt chatti, et kas teile oli see keskkond, kas keegi on seda kasutanud, aga selline lihtsalt tore. Näete, tuleb laul ja siin on vaja siis kuulajal sõnu järjest sisestada ja siis ta saab. Nii, ja jääb vihkuma, kui keegi siis ja muusika peatub, kui ei ole seda sõna sinna kirjutatud, et selline nimelikus ime armas keskkond kõrgelt õppimiseks. Ja siis on mul isegi natuke ses suhtes hea meel, et kui te saate mõned uued asjad, siis on see igati hea. Lähen siin üle, tulen selle mängude kohu tagasi, aga siis need sellised Sungen, Brechia ja Song Twisters, vaadake, missugune leid. Siin on muidugi kõikides keeltes, et Eesti ja mis iganes keeles, et hea jällegi, kui on teada, on tunnis mingi moment lõpus võimalus siis kiiresti hääldust harjutada ja sellisel vahel. Nii, siin oli meil üks sõnastik, mis on siis Ponsi oma ja muidugi ka litmekeelne. Ma tõesti ei teagi, miks ta annab praegu siin kruumis selle, et
vaatate, siis palun eraldi. Nii, siis selline rahvakeskkond keelte mängudeks on ka mitmed keeled, sellepärast tõin meile siia välja. Nii, saate siis, siin peaks ennast siis registreerima. Minu jaoks ka päris uus leid, kui näete, et tulete viies ja sõna harjutamiseks kümnes keeles ja viie mänguga. Aga ma arvan, nii, Hispaania, prantsuse, vene, et kõige vähem ma olen nagu venekeelsete allikatega kursises, lihtsalt ei ole seni nagu väga kaua läinud, aga nad on olemas, nii et taab siin ringida. Nii, ja siis veebile jõud kolmas. Siin on nüüd minu jaoks juba vana tulijad, aga ma ütlen, et ma ei õhtu seal vaanika hoolt võib-olla paljud need siiski ei tea ja siis oleks mul kahju, et kuidas ma siis neid ei tutvustanud. Vokaabuliks on siin siis jälle mitme keelde ja inglise, saksa, hispaania ja vaatake, kui te lõpsate siin ja eraldi sõna, tegusõna peale siis avaneb uuel leheküljel siis selle tegusõna need ajavormid kõik ära pööratud. Sama on saksa keeles, sama on hispaania keeles ja täiesti sarnane sellele on ka see verbform.ee. See on nüüd ainult siis saksa keeles, aga selle pluss on see, et kui te olete siis need pööramised siin saanud eri ajavormides, siis siin on näha, et siin saab seda kuulata ja see teeb selle lehekülje eriti hinnatuks, et siis ei saa eksida ka häältusest. Nii, lingofox.ee, väga ammu tuttav. Siin on nüüd ka mitru keelt, aga mida mina siin olen vahvalt kasutanud ja see oli esimene selline pööramiste kohta, et õpilased said siis oma pööramist siit kontrollida, harjutada ja vaadake, siin on siis jälle hispaania, prantsuse ja vene keel ka. No nii, näiteks tuleb siia see kastite ja panete siis sõna sisse ja ühe klõpsuga on olemas need ajavormid ja selle keskkonna pluss oli minu jaoks see, et siin on ka kenasti see keskipõnevis imperatiiv sees. Ja võime teie lohutuseks siis proovida ka veel, me siis kelle peale. Vaatame, kas ikka on ja inglise keel olemas, aga enne ma nägin vene keelt ja siin antud momentil ilmselt vene keelt ei ole. Aga see, kes ma olen veel vahva ka teiste asjade puhul, et siin saab veel moodustada või teha päris lihtsasti ka tööd lehti. Ja selleks on siin verbüüstele ja siin on siis, ta pakub saksa keeles ja hispaania keeles. Ja siin on teiste keelte harjutusi juba olemas, aga nad olid sellised suht lihtsalt teha. Nii näiteks, siin on siis vaja sellesse kastikesse panna lihtsalt tekst või sõnad või ka läks ka päris automaatselt, et sai teha pööramise kohta. Siin on ära märgitud. Ma näitan teile. Nii, tööleht olemas. Ja välja printida ja saate sekunditega siis töövõrnegi, mida õpilastega kasutada. Nii, siis on jälle üks tore keskkond, kus on siis võib-olla
ka kordamiseks olen kasutanud ja küsimuste kordamiseks, aga siis võib-olla neile õpilastele, kes nagu tuge vajaksid, sellised interaktiivsed kirjutamise teemade kaupa, nagu näete siin, kirjutamise sellised küsitlusleed, mis siis, kui te lõpuks, näitan kohe, kui lõpuks on ära täidetud siin, et kastikesed ja valitud need variandid, siis ta tegelikult, kui klõpsata siia send, siis ta genereerib kastikeste teatud jutu. Jah, seal ei ole kõik õige. Seda ole selle väga hea kasutada just selleks, et õpilased siis otsiks need head üles ja korrigeeriks oma need laused, et mis siis täpselt peab õige olema. Et see on leid. Ja kui jääb jällegi aega üle ja hästi kiiresti kasutatav. Niistis hästi vana inaartmas lehekülg digitaal tõeleks jälle hästi paljudes keeltes, aga siin ei ole küll nii palju neid teemasid, aga vähemalt algajatele on siin selles suhtes sellised enad sõnade kordamise variantid, kas siis ainult tekstiga, kui te nii olles, või siis siis audioga. Nii ja siis saab õppida seda kirjapilti. Nii, mis värk on? Ja, nüüd ma tean. Olen selleks liiga väsinud, et siin peab leidma ikkagi õige asja. Nii. Ja siis, kui jah, leitaks kõige asi, siis saab edasi minna. Nii ja see sama variant oli ka siis hääldusega. Jälle selline kiirpeesti rakendatav ja võõrkele tundi. Ja kasutaja. Nii, nüüd oli siis kuuldan hääldusega. Ja siis läheb see siit minema. Natuke liikumist. Ja alguses siis oli lihtsalt siin, ja mulle meeldub siin paljudes keskkondades ka see, et siin on saksa inglise või inglise saksa, et siis saab mitut keelt ühe korraga. Nii. Siin on selline leid, kus on siis hästi palju interaktiivseid õppematerjale, mida saab siis mõne klõpsuga kohe leida. Püüame siis siit leida ingliskeelsed, näete, et on ka prantsuskeelsed ja klõpsate sinna peale. Suhe starten, see on ka ju aru saadav, et nüüd ainult, et jah, ei, siin on isegi inglise keeles kõik kenasti, mille kohta, mis asjad on. Ja võimalus siit siis kohe kasutada. Näete, leitud ja online kasutatav. Ja veel paljud teised ained on saksa keeles siis. Nii, siin on saksa keele õpetajatele vahepeal lihtsalt interaktiivsed kõik võimalikud valdkonnad ja siin kooliastmete kaupa. Kui te panite kooliastme, siis veel klasside kaupa. Ja palun väga ained ka ja muidugi kenasti ka inglise keel. Ja saate siin lasta teha tekste või ise. Ja neid on siin ikka päris palju. Kõik on mis. Ainult kasutada. Ja kosmloos on siis tasuta. Nii. Siin tulevad kenad. Saksama poolt pakutud tois töölehed, mis on tõesti ime kaunid. Siin on soovitatud õpetajal siis registreeruda. Siin on ka raha eest asju, aga vist oli, kui ma ei eksi, ei ole tükkal olnud siin äkki viis töölehte päevast tasuta. Aga vaadake, siin on jällegi keeled. Arvasin, et ta tööle peate. Ja
ja saksa keel. English. Nii, siin on näha, et nad on sellised värvilised ja toredad ja siis on antud siin mitu neid on. Ja siit saate siis neid mängud ja saate neid siis alla laadida, välja printida. Ja ka muud teised ainevaldkonnad ka nagu alati. Siis ka üks hästi vana, see on ka saksakeelne, kus on siis tõesti absoluutselt hulk materjale, kenasti kõik ära tematiseeritud, et kui siia siis küll on seal ja need viktoriid, neid küll on tekstikesed, küll on piltidega variantid, isegi esitlusi on, mida kasutada ka kiiresti võimalik tundi elavamaks muuta sellega. Siis ka hästi vana, mida ma olen kasutanud, mis on selline keskkond. Tahan teada, kas keegi teab seda või ei tea seda keskkonda. Kus on siis ka mitu keelt, lähen siia home, et on nagu ingliskeelne, aga siin olen mina siis küll interaktiivselt õpetanud saksa keelt ja hoopis siis inglise keele õppimiseks on siin suht vähe teemasid ja teiste keelte puhul ma ei ole kasutanud, aga siin on niimoodi, et kui te valite siin mingi teema, siis on kenasti vasakul pool siis need kõik online võimalused ja paremal pool veel väljaprintimiseks töölehed sama teema ja samade harjutuste kohta. Ime ja keskkond ja just. Nii, ja Ingrid, sina ei ole näinud ja mina arvan, et see oli vana, nii et hea, et mul eile see paanika hoog peale tuli. Nii. Nüüd on siin väga vahva keskkond, millele ma sattusin just eile ja ma panin ta ruttu siis töös või siia slaidi peale, et vaadake, siin on siis tasuta igasugused lood õpilastele kuulamiseks. Inglise keeles. Et siin siis kinnitus inglise keele õpetajatele. Siis aastaid kasutasin seda keskkonda, kus on siis muidugi ka inglise keel. Vaadake, siin on kuskil English. Siin tegelikult väga palju inglise keelt ei olnud, aga saksa keeles on tõesti, siit tuligi see variant inglise keele poole. Okei, oligi nii. Aga ära tematiseeritud ja ka veel grammatika kohta ja veel palju muud. Kõik valmis materjalid, olge head, printige välja, lahendused ka lõpus olemas. Nii, ja see nüüd, kaks korda. Parandusi teha. Nii, ja siis ma armastan ka igasuguseid generaatoreid. Need on ka lihtsalt veebis olemas olnud, mis siis võimaldavad ka hästi kiiresti teha, mida siis siin ja mida need generaatorid siis teha tahavad. Siin on üks hiljutine leid, siin tuleks ka registreerida, aga keeled on siis siin, aga tõesti klõpsudega ja kiiresti ja tasuta siis küsitluste tegemiseks keskkond. Ma hiljuti just sellise küsitluse osaliseks sain, siis märkasin selle Quizlet ja see ka, ma oskagi häältada see sulle. Nii. Siin on siis selline ristsõnade tegemise lehekülg keskkond, kus on siis võimalik valida erinevaid variante sõna otsimised ja sobib siis keeleõpetajale väga hästi, eriti inglise keeleõpetajale. Jälle kõik aru saada. Nii, QR-koodide loomiseks. Selline keskkond. Siia tekst. Ih. Või no.
liiva, ponš. Nii, ja tegelikult tegi ta siia selle QR-koodi ära. Hästi kiiresti kasutatav. Siin veel üks ristsõnade generaator, kas keegi tunneb seda keskkonda, et ta on ka inglise keeles. Mul on siin saanud see, kus ma nägin neid keeli, igatahes oli eile just tutvustus veel hoopis inglise keeles. Aga siin oli siis võimalus siin peab enne sisestama neid küsimusi. Aga siin olid ka võimalused päris huvitavad, et oli isegi võimalus selleks, et sai panna peale selle, et need küsimused, et kui te siin mingi ristsõna loote, siis need küsimused eri õpilastele tulevad siis erinevad. Et see oli selle keskkonna pluss. Nii. Ja, väga kena. Ja ma näen siin neid tuttavaid keskkondi, mida ma lihtsalt ei ole, no lihtsalt ei suutnud siia panna, et mida on kasutatud ja siis lihtsalt olen neid pannud, mida ma arvasin, et mis on nagu uuemad, mis on ette juhtunud. Siin on saksa keeles hästi kiiresti teostatav sõnaotsimise ristsõnad või sõnarägastikud, aga need on siis välja printimiseks. Puhustamisõnad, jah. Nii. Kõik võimalike töölehtede, tegelikult on neid ka palju-palju rohkem töölehtede siis keskkond, kus on siis võimalus leida teemade kaupa, mis siis oleks teile sobilik. Teemad ja ained. Siin veel kord eraldi saate vaadata ja võimalik siis välja printida ja neid on siin tõeliselt palju. Ja saksa keeles siis samuti plus saksa keeles hiljuti leitud veel selline võibolla algajatele Learnbeaner keskkond, aga näete, inglise keel alati garanteeritud, aga taaskord sellised kenamad, kui tahate vaheldust, siis kenamad sellised töölehed kui võimalus veel värvilised välja printida. Nii ja tavaliselt on mõtekas siis registreeruda, sest see tagab siis rohkem võimalusi, nii nad vähemalt väidavad. No nii, ja nüüd ongi üle poole aja juba möödas ja mina siis kutsun teile esinema üllatusesineja ja otse loogiliselt teen ma seda siis ikkagi YouTube'i abil. Ma lihtsalt jälle soovin chatti, et kas keegi veel ei tea sellest esinemisest midagi seni. Nii, aga kas polegi häält kuulda? See on mulle natuke uus, aga siis me, jah, kahjus ei ole häält kuulda, kas Ingrid oskab kommenteerida, aga ma panen teile selle lingi eraldi. Ja lihtsalt palun avage siis eraldi aknas ja nautigem üllatusesine ja esinemist. See ei eestagi oma, aga eriti naljakas on see, kui saksakeel õpetajatele ja võib-olla ka siis õpetajatele. Ahaa. Minu viga, palun. Mina panen nüüd, luban endale selle, panen uuesti ja häälega.
eraldi aknas, jah. Ma vabandan, et mul ei olnud seal pandud selle filmi, on tavaliselt on alati hääl olemas. Aga jah, see on kuidagi kandiline oli, väga huvitav. Selge, siis võib-olla ma olen Chrome'iga sees, et ma ei ole, jah. Et alati on võimalus siin veebiseminaaridel siis eraldi link panna ja eraldi vaadata ka, et siis saab ikkagi osa. Aga jah, nii see oli see esinemine. Ja nüüd olen ma siis jõudnud Learning Appsi keskkonna juurde ja ma sooviksin tegelikult, aga võib-olla lähme teeme isegi katsed enne läbi, aga vestlus ja ühiskirjutamine on mul siit kenasti mitte näha, siis me valime, tahan öelda, et see mõistekaart, et see oli pisut jäik, aga kui me kõike jõuame, et näldame siis märkmikust. Ja ta näeb siis niimoodi välja, kui te olete siia registreerunud selles keskkonda, mis on tere tulnud. Tahan jälle chatis teada, et kas keegi ei ole veel selle keskkonnaga kursis. Et siia tuleks teha siis konto ja selle pärast väga hea, et siis te saate alati enda loodud asjad kätte ja te saate veel ka tagasi sidena loodud appside kohta, need on sellised tegelikult ikkagi väga lihtsalt tehtavad online siis sellised rakendused. Näiteks siin on, aga mina olen siis pühendunud nüüd nendele ühistvahenditele, kuna need on väga head ka projektitöös või üldse kas kodutööks või klubitööks. Ja tegelikult tuleks vajutada loo app. Peale siis nad on nähtavad, missuguseid kõikvõimalike variante võimalus teha ja ühes tulvas on siis need ühistöövahendid. Aga mina nüüd tahaksingi, et teie olen selle ka teile kenasti chatti, et teie püüaksite ka nüüd tulla siia keskkonda. Olen selliseid kogemusi saanud, et vahest need appid nagu ehmuksid ära ja siis jääb toppama, aga vaadake see märkmik. Ma arvan, et ma olen siin õige, kui keegi tahab midagi märkmiku lisada, läheb ta siia Create New Topic ja pange siis oma mingid nime tähed ja teie siis selline teada andmine. Et jällegi võõrkeele tunnis siis tegin selle väga lühidalt. Ingrid on kenasti ennast juba märkmikku pannud ja siin võib, jah, mis iganes eemal, mis vähegi pähe tuleb, võib ju keelt harjutada, miks mitte seda minu nädalat või mis te nädala jooksul vabal ajal teete ja igasuguseid. Ja nii. Aga siis on meil tagasiside olemas, et vaadake kui lihtne, tuleb ainult endal genereerida veel ideesid, oi, kust ma selle siis nagu rakendan. Ja siin tuleb neid siis, te olete pannud ainult oma nimed, aga siis seal teises kastikeses on see veel see, kuhu te saate postitada. Ta leitas ka kenasti ära, et 500 tähemärki saate postitada siis selle. Ma vaatan, kas see Johanna pidi tulema ka sellesse keskkonda. Ta vist ei tulnud, okei. Et siis katsetada, et kas ka välismaalt on võimalus siia liituda. Nii, märkmik töötab. Lähme edasi hääletamise juurde.
tegelikult see , kuidas te seal loote , seal on natuke ka juba eesti keeles tõlgitud , aga võõrkeele õpetajate pole ju probleemi , see on nii mitmes keeles see keskkond juba . mina olen seda siis teinud teile valmis hääletamiseks , miski teile . panete selle ülesande kohta okei okay, , aga ma panen teile enne siis selle chati alla . ja te võite ka hiljem , kui teil on tahtmist katsetada , et need jäävad kõik alles sinna . Te võite siis näha , kas see siis töötas . nii ja hääletamine . nii , kas Learning Appsi keskkond on lihtne ? jah , mina ütlen , et lihtne . kas Learning Appsi keskkonna ühistöö vahendid on head ? mina ütlen , et head . nii , toeta . toda näitabki kõiki tulemusi . et selline ja see ettevalmistus selleks ühistöö selleks rakenduseks äpiks on ausalt öeldes mõned sekundid vastuse variante ja teil on see hästi kiiresti tehtud . ja kui te olete selle loonud , siis teie salvestate äpi ja te saate siin siis pärast salvestamisest kohe selle veebiviite , selle lingi . Te saate ka pildina seda salvestada ja embed-koodiga ja vaadake ka QR-koodiga . väga selline , no ma ei tea , mina olen vaimustuses . kalender . Kalendris läheb võib-olla natuke rohkem ennem aega , aga ka mitte mingil juhul nii väga pikalt . ja nüüd on teil siis võimalus siia kirjutada . ilmselt ka siia . nii ja vaatame siis , kui me siia paneme . praegu minul on lihtsalt see siin eesti-saksa sega keeles , aga kui teie võtate inglise keeles , siis on ta teil inglise keeles ja ongi . nüüd ma vaatan , annab selle , jah , mul on jäetud siis üks rida , et seal on võimalus valida , mitu rida saab siia kalendrisse panna ja mitu nädalat ja kas veel järgmine või eelmine nädal ja nii edasi . kas keegi on suutnud juba siia kalendrisse ka siseneda ? ma näen , et 11 minutit on jäänud , siis lähen ka järgmiste juurde , ma ütlen , et ma panen need kõik teile , teil on võimalus endale siis salvestada või minna teisele poole ka katsetama ja saate juba . nii , siin on siis lihtsalt ära kasutatud sedasama video ja see Learning Appsi keskkond lubab alati panna kenasti selle ülesande ja muidugi ka veel kirjeldust siia  mis tuleb kohe siis nähtavale , kui te mingi äpi siin avate ja lõpsate okei ja siis veel video alustamise peale ja ongi . nii ja mis ma veel tahan öelda , et Learning Appsi üks vapustav pluss on ka see , näete siin vasakul on loo sarnane äpp  kui te leidsite mingi selle , te võite sedasama äppi , mida te leidsite mingi teema kohta , seal on ka kategooria . me oleme praegu loo äpp all tegelikult , aga kui teie lähete midagi , on võimalus lihtsalt kasutada , siis te valite kategooriate järgi ja kui te leiate midagi , siis tuleb selle äpi alla see loo sarnane äpp . Teil on võimalus siis seda enda nagu endale meelepäraseks luua , muuta ja peate jällegi salvestama ja siis oma äpi lingi ja selle jagamiseks selle koodi saate siit alt . et selline noh , lihtsalt jah , ma ei pane seda linki teile , kuna see on selle lihtsalt sellega . videoga veebitahvel on siis väga nagu Tatler , kui te olete kuulnud  et ma olen see õpetaja , kes on püüdnud tohutult kasutada igasuguseid keskkondi , et õpilased
õpetajad õpiksid neid tundma, et neil oleks ka selline edu elamus, samast nad tegelevad ka saksa keelega, me oleme kasutanud tõesti uniku e-keskkondi, mida siis tänases selles webinaris küll ei ole, aga mis on need veebileiud nagu üldiselt, mis oleks nagu eraldi teema. Tulen siia tagasi. Nii, ja see on väga kerge jälle taas siin toimetada. Kui te tahate lisada midagi, siis saadake klõpsate siia ja tulebki see katke ja siia tuleb uus teema. Ja mida iganes saate siia ja kõik teised ka samaaegselt, kui te tahate lisada, nüüd ma näitan, kui te tahate lisada mingi video, siis te lähete seda otsima ja tõpsate siis juus video ja saate selle lisada. Ääretult tore keskkond, kuhu saab iga teema kohta kõik võimalikud materjalid järjest salvestada. Nüüd ma panin mul selle. Veebitahvel vestlus on lihtsalt siis niinimetatud chatimine, et kirjutame siia kellene ja kus me töötame, proovime seda. Ma panen teile selle. Ja kas mul eelmine ei pane vaata jäänud. Nii. Kui me kordame see. Lähen tagasi näitame, siis püüame panna. Ma olen alati olnud õppilastele, et nad ei paneks rohkem, kui mina olen siia juba mingil kella ajal panna. Kuna täna üks learning appsi ühiste vahend lihtsalt ei tahtnud reklastega koostöös meil töötada ja siis ma proovisin hirmuga siit järele ja see ühiski. Kirjutamise link on mul siis, vaatan, kas mul on see eraldi siin minu selles ka lahti. Ma olen võtlema siit. Ühise välja arvatud tänane selline kogemus, et ei töötanud millegi oleks andis teate, et on katkenud see nii ühistöö lingi paneme teile ka chati. See huvitaks mind nüüd veel kõige rohkem, et kas teie saate siia midagi lisada. Proovin nüüd niimoodi rohkem, kas õnnestu. Kolm kõige toredamad veebileidu täna. See oleks minule ka tagasisideks nagu hea. Ja nüüd kohe selgub, et kas ta avab selle, et mina naeran õppilastele siis, et ruia või töötajad siis järelikult ehmatasime äppi ära, et kõik läksime korraga ründama. Ja tundub, et siin jah, see kestab ja näitabki, et toiming aegus. Nüüd ma püüan sellele vastust leida, aga seda katsetust siis veel täna ei õnnestu teha. Nii, mul on veel mõned minutid aega. Ja nagu ma alguses ütlesin, siis on neid koostööks vahendeid taas must miljon. Et ma olen siia ära toonud siis kohese teksti koostamiseks elupäed, siis Ansagaden, nendel on ka koolielus juhendid olemas eesti keelsed ja ma tahan siin veel kord toonitada, et meie koolielu on Euroopas päris kuulus, et kui mina jälle mingit keskkonda Euroopa kolleegidele tutvustan, siis saan ma igakord rõhata, et meil on koolielu leheküljel sammulised juhendid, kenad olemas, et olen läinud tihti, genereerinud idee ja läinud tundi ja lasnud kohe õpilastel ise juhendid jälgides teha ja nad on sellega suurepärast hakkama saanud, sest meil on väga head juhendid. Et nendele on juhendid olemas koolielust, saate seal tuurida. Ansegaad on väga vahva, mis iganes teemal jälle olen grammatikat harjutanud. Tema ainukese kinuseks oli see, et suht lühikesi sõnu sai sinna sisestada. Aha, kasutajate piirang selles üks
kasutamise vahendis. Aga Ingrid, mul oli õpilasti 14 enne ja see algul me nägime seda keskkonda ja kreeklaste postitust ja hakkasime ise postitama ja siis ei õnnestunud. Jällegi see trikkide või tritside sama, seal on plussiks veel see, et saab panna pluss ja miinus siis märgi alla siis puuduseid ja eeliseid. Ja mina olen kasutanud lausa ka tunnikontrolliks, sain sinna siis vead märkida. Oli selline tore kogemus, et saime arvutiga siis seda teha. Päret oli see sama nagu siin see seinatahvel, et ja Juhel on jällegi ennast olemas koolielust. Svitla on selline ka veebi koostööks veebi tahvel või umbes sama keskkond nagu see annab veel võimalusi teksti. Just tekstitöötlust vist vigast ei olnud, et mul hakkavad nad segamini minema. Sketch ja Sketchcast samamoodi, et saab seal teatud asju jagada ja ka säälega või ilma. Juhendid olemas, nii. Ja siin on veel rida selliseid rõõmsaid asju, mida ma siis lihtsalt mainin ja saate hiljem uudistama minna ja avastama. Mis iganes, siin on animeeritud altkirja võimalus saate valida, missugust tagurpidi teksti vahest, miks mitte 1. aprillil õpilastele tähtsa näoga edastada, rahulikult kunstiteoseid luua, oma keskkonna sammu tuntud mulle. Kõige hiljutise, mis ma leidsin õpimängude kas mängimiseks, saab seal leida jälle kategooriate kaupa. Hunniks aksepelseid, hunnik ingisekeelseid, sondl ja hästi lihtne. Mul on see videojuhend tegemisel, see on mul pooleli, kuna mingi probleem jaab, aga muidu on saksakeelne esitlus ja ma võib-olla panen koolielus saksakeele alla selle välja. Või siis virtuaalne süntesaator, miks te pole mingit muusikariist, aga tahate mingit laulukest õpetada ja palun. Siia panin veel Facebook Birthday video, mis saab teiega naerma. Ja ongi kõik. Suured tänud tähelepanu eest ja oleme ka rõõmus, kui sain mõnele midagi kasulikku või topeldatud teie päeva töösse siis jagada. Ja olen muidugi tänulik kõigile neile, kes veebis on ammu ilma kõik need asjad selliselt asemel ära teinud. Mu esitlused on slaidbuumis ja teemade kaupa on igasuguseid vahvaid materjale veel selles vikis, et me saksakeele õpetajatel oleme nagu neid keskkondi ja linke siin ka Edel V-blogis blog.wordpress.com edastanud. Nii, aga minu poolt siis kõik ja tore oli siin teile neid leide jagada. Kõike head kõigile.